Saludi e benagataus in Noas in Curtzu, su gazetinu sardu in sardu de Canali Coranta. Bieus oi in dì cenàbura catòdixi de su mesi de Idas ita acuntèssiri. Smenguat sa disocupatzioni, s'Istat, Istitutu Superiori de Statìstica, at aparau is nùmerus chi pertocant sa saludi de su traballu me in Sardigna. Sa disocupatzione, a nai de issus, iat ai smenguau de su tres e cuatru puntus cunforma a sa matessi temporada me in su dusumilla e dixiaseti. Aici sa Sardigna parrit prus acostigada a s'andatzu mèdiu de s'Istadu italianu, chi tucat a su noi e tresi po centu de disocupatzioni, chi non a cussu de su Mezzogiorno de Italia, chi est a su seixi e cincu. Est a nai chi dae s'annu passau a oi ant pigau a traballai bintitresi milla e setixentu personis in s'ìsula. Si ndi prexat su governadori sardu Franciscu Pigliaru e aparat is contus de sa Regioni. Dae su primìnciu de sa legislatura, candu sa crisi fiat prus forti, a oi, in Sardigna traballant setantaseimilas de personas in prus. Antis de su dusumilaeotu, s'annu orrìbili, is traballadoris fiant seixentueundiximilas, oi in diri seixentuebintiseimilas. Seus torraus a cumenti fiaus antis de sa crisi, serrat Pigliaru. Una particularidadi de is datus Istat ndi stupat chi sa disocupatzioni de is fèminas in Sardigna est prus pagu chi non in Itàlia. Sa saludi de is istradas sardas, Sa Sardigna no est un'isola tropicali ancora, ma arriscat de agatai dannus de unu paisu tropicali dogni 'orta chi proit a su prus e prus. Sa nexi est de is infrastruturas antigas e sderrocadas. Est unu problema chi pertocat is pontis mescamenti. Sa CNA narat ca funt cincantacincu chilòmetrus, su binti po centu de pontis in su totus, sderrocaus e arriscosus, intzandus unu datu chi propassat sa mèdia de s'Istadu italianu. Aici etotu is istradas, Millanoixentu chilòmetrus, su cincu e duus po centu de su totus de is istradas de Sardigna, est in arriscu idrogeològicu mannu e intzandus sa tzerriada de is magioris de sa CNA a su Guvernu a manera chi is istradas siant averadas sighidamenti, chi si fetzat sa manutenidura e chi siant aconciaus is iscòncius. Is trinas de Paschixedda ocannu funt prus arricas, is sardus ocannu ant a gastai unu pagheddu prus dinai po is strinas de Paschixedda, ma sempri prus pagu cunforma a cantu gastant is italianus de s'atra parti de su mari, intre Roma e Milano. Sa mèdia me in s'ìsula est de centubinticuatru eurus conca de unu e in Itàlia imbecis lompit a centusetantunu de eurus. Ddu narat sa Confcommerciu chi ponit in lista finas su chi ant essi is còmporas majoris. A su cùcuru de sa lista ddoi est s'eletrònica, poi sighit s'informàtica, is giogus e is ainas pro su discantzu, bistimentas e crapitas a serrai. S'afòrtiat prus e prus sa moda de comporai dae internet, non intamas is tzerriadas pro s'amparu de su comèrciu locali Est unu tretu me innui, a dogna manera, giai totus is butegheris funt pighendi parti, boghendindi su profetu mellus. Sa ripresa econòmica est stentende a s'aparai, narat Bertolotti, presidente de Confcommercio, e aciungit, depeus abetai chi is siendas medas bessant dae is barrancus chi sufrint ancora. Eventus in giru me in Carbònia, crasi sàburu cuìndixi de su mesi de Idas, a is cuatru oras a merì, ddoi at essi un'atòbiu a tema innui s'at a arrexonai a pitzus de su passadu, su presenti e su benidori de sa miniera manna de Serbariu e de is progetus chi s'amministratzioni comunali Est in idea de ponni a curri po avalorai su logu, dae sa manutenidura a s'aconciamentu de su depòsitu de bicicretas. S'atòbiu at essi me in sa sala Astarte, a ca sa miniera manna de Serbariu, arremonaus sàburu cuìndixi a is cuatru oras de merì. Gràtzias po sighiri Noas su gazetinu sardu in sardu. Si s'agrarat si torraus a intendi sempri innoi in Canali Coranta. Ariosu.